Kuhlwile nebesilwane, kuhlwile nebengwazi, kasinivusele. Siphinde sinemukele lihlelo lapho sikhona, People and Places. Ligama lami ngingichawe Mamba, kanti namhlanje benkosi lenhle sibusisekile ukuthi sinaye futhi umlangeni lapha, ngumfundisi Sihle Dlamini, aphindze futhi nebenkosi lenhle abe ngilohumushela sona silo semhlaba ingwenyama, aphindze futhi abe nesikhundla esikhulu lapha e-King's Office. Lami nginene ngidacela ubavusele emakhaya. Awu, sivusela nine emakhaya lapho nibukela khona lihlelo le-People and Places. Nawe Mvuleni, siyabonga kusimema kuba khona ehlelweni lakho lelikhulu, bathi reach over million yabantu. Ingasagcina nini, Nkosi? Angisati noma wagcina, wagcina sebaboshiwe labafana bangishisela noma before. Bakushisele kokubili. Yeah. Nkosi. Kodwa ugcina nako ufuna kushaywa ngiphandlana. Hey, comrade. Oh yes, it's after, it's after. Yes, it's just a comrade, Mbandlana. Yebo. We had a lovely time with him. Ngilothi nje comrade ibesiba emotional la ingadi. Noma nayibona ukuthi uyayehlulekisa nathi enkulumeni bese kuya emotional. Thina ke siyathi lokho ukuthi emotionalism is the defense of the ignorant. La abangadi mbamba lasabona ukuthi uyamhlula, ufuna kubuya la. Cha, siyakhuluma la. You see, the sichacha nje tonke tindzaba besiteka naye comrade for ipolitiki. Maybe one day sitake sesibuye naye story reviewer. Comrade Njulini, kuyakuthi live limephi after we spoke, nekuthi sebati reviewile leti nombolo, ngoba weta athi unebantfu labacalculate. Kwangethusa lokho nje, bese ngawubuta lokuthi kanti le maths yekubala letinombolo, athi comrade Velaphi wathi bala letinombolo tePhalamende, lokuthi kanti letinombolo tibalwa ngalenye iformula yini, ngoba thina siyetha nje ukuthi abantu bangu 59, laba appointwa inkosi bang 10, 59 versus 10 people, but yena he came up with quite a number of things. Angifuni ukukhuluma angekho, but nje ke I think sagcina nalapho Mvuleni. It was quite an exciting moment, baba. Kunene nasita lapha thine sengicela pha letitolo sikhanza ba benta ema elections ba register, nami ngiregister nje, ngisanza register nyalo. Kodwa lokufike kwangichaza kakhulu lapho ngikhanzele youth. Kungiyo le register kwempeleni into etawuvela endzabeni. Sihamba abafana basibathi angivetela nje khona lapha nyalo. Sikhanzele youth kungiyo le active. Mhlambe sitawuhamba sihambe sifike lapho ekubuteni kwami, kodwa nje nyalo Nkosi kunana inkulumo lethi elections before dialogue or dialogue before elections. What's your take? Mvuleni, kwekucala nje I think mine personally my elections kwawona ay dialogue lama elections, ngoba phela ayakhuluma emaSwati kwayona le registration nje. Ngikhumbula itolo bebathi ku register 165,000 plus webantfu, kanti phela election ku registration ivule last week. Leti nombolo tiyagijima, nawe nyalo uyasho ukuthi ukhanze bantfu babaningi babhalisa for ema elections. So ema elections kwawona ayi dialogue ngosi lekhombisako ukuthi bantfu bathini, imuvo yebantfu ithini. Ngiyakuva ke Mvuleni ungibuta ukuthi ngithini mine kuthi ngabe kwenta i-dialogue kucala noma mhlawumbe kwentiwa ema elections yini after i-dialogue. My personal view, Ndvulini, kwekuthi phela live laseSwatini is a nation in progress. Ngete live lema lelinvo yinye. You see, as part of leadership you are involved in doing a number of things at once. So kude la kuvimba khona i-dialogue whilst ema elections achubeka. Sekuthi nje Mvulini lokungethusile. Mina bengicabanga ukuthi siyodialoga njengoba ingwe ihlala isidialogisa njenge smart partnership, kuhlalwa. Someone else comes to me, says, "Oh, kude kufunele uyadlala nasihle, kufunele ngale kuhlale laba bemaphathi, senine nihlala ngala." Ngithi sibobani thine? Ngoba phela sonke sisive semaSwati, kude longale kude, sifune sidialogue sonke, sihlale phasi. So I think nalento le ifuna ichazeke kahle entfweni, because nje mina ngithukile ukuthi uthi lola kuthi awuhlalwa ngale, labanye babuye bahlale ngala. La bahlala ngale bakhethwe ngibani? Bahleli ngale bamelele bani? Bahleli ngale laba bangalapha bamelele bani? Ngoba phela sonke simaSwati. So I think le dialogue, Mvuleni, it must be a platform of ngayithanza le Comrade Madlana athi it's a pavilion of ideas where we come into a hall and discuss letindzaba tetfu, or sikhuluma esibayeni, or inkosi nabe yasikhipha ukuthi asiye njenge smart partnership, sihamba regionally and what have you, siye kuphi kuphi, kwendeke lento leyo, Mvuleni. So mina angiyiboni ukuthi ema elections angema amiswe ngokuthi kusamele i-dialogue. I-dialogue ingentiwa as ma elections aqhubeka, kuqhubeke i-dialogue, or after ima elections. I see no problem really, kude lokungamisa, because vele ima elections have to happen this year. Ngiva kahle, Nkosi. Uyati uthenza indzaba lapha, Nkosi, ngike ngayilandzela nje sibili in terms of lento issue ye dialogue. So phinde uqhamuka lenye dimension kwena, Nkosi, lethi base kufuna kuhlalwe ngale bese nenkosi banga la, basho njalo specifically for a regime change. That's basically what it is all about. Sengifuna ke ukuyihlanganisa nale ndzaba yama ye dialogue. So bengifisa ukuthi ngithola ummeli mina, Nkosi, lodaba la lihlelweni ade ngichazela kahle hle, ngoba mangi-understanda mina, ngoba nathi ku-journalism siyayifunza lo. Uma ngiba sengiyabuka mina, uma ngabe sekutawuqhamuka nalabakushoko akukho constitution, so then kutawuqhamuka ngakuphi lo mthetho? That's my question, uyabona, lokusha, because i-constitution ichaza ukuthi it has to go through, or mhlawumbe ichaza kokuqala nge-regime change, nawufuna kushintsha prime minister nje, ukuthi you have to go through the constitution, ihambe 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 ize ifike kuyingwenyama la isayina khona kuthi cha, sekuhamba kanje. So ngifuna loku-understanda the complexity. Na wena, Nkosi, usebenza kona ngeke ukhuluma singisi esishisiwe lapha embi kwengwenyama, kusuke nasokubuka lokho, is it feasible yini according to the constitution? Mvuleni, okay, the reason, Mvuleni, some other heads of state have always been wanting to impose themselves on the kingdom and bakhulume emva kwemihlangano timvo leti unfounded letingakhulunywa is because is for the solemn purpose yeku-override i-constitution yelive, so that kutowenteka tifiso tebantfu. Sifune sigayidwe tifiso manje tebantfu. Yingakho Comrade Badlana kucala wathini, yamkhumbula wathini? Wathi si constitutional crisis. Yavela manga lawo. Le language ya constitutional crisis izama kuveta ukuthi sekude i-constitution lelive, so sesingatakhela luhlaka manje lesitawulisebenzisa kuze sichubeke. Yet la there is no constitutional crisis in this country. Ngamchazela ke comrade ukuthi yini constitutional crisis, atositakala lokuthi kude i-constitutional crisis lapha even. So tintfo tonke fune sitende, kufune sitende, Mvulini, on the basis or the dictates of our constitution, ukuthi i-constitution yethu isivumela ukuthi sende ini, yini futhi lesingeke siyende kuze sithole. Ngibekise nje, Mvulini, ukuthi the originating issue around this matter was the issue of an elected prime minister, you understand? And sive sikabokhohlwa lokho kuko konke lokushisa takhiwo nekubulala abantu. The call is and was they want an elected prime minister. I-constitution yelive i-clear, Mvuleni, ukuthi nawufuna elected prime minister. Uhamba ngawuphi umzila? You see, you go through a House of Assembly, kusukume lapho balobhishane babe yi-2/3 majority, where in the House of Assembly there is 59 members who come from the public, laba electwa ngithi lokhu nje siyovota namuhla, siyo-electa nangu-59 namuhla thina endvuleni, kokuthi lo 59 lona aye ephalamende sekuna 10. Nang emanga lapha lekukhuluma, uyamkhumbula Bishop Ngambule lawathini icala, wathi Ngwenyama ibeka imajority, yabona. Ngamcela ukuthi asekete sesikhona nje sihlaye phasi ato umkhombo lo majority, which is a lie, a big lie, kokuthi iNgwenyama ibeka imajority eParliament. So it's the constitution ngendvuleni, there must be a 2/3 majority in parliament levuma iphakamise lesishukumiso leso, kuvotwe kokuthi nyalo sebafuna kuamenda, ngoba that is an amendment, uyabona, of lawo ma clauses lawo le lekuthiwa awumani nje uwathinze sinoma kudzingeka ukuthi ube na 2/3 majority. Once you come to a 2/3 majority in the House of Assembly, sebayacela manje, bayobika ke manje bo speaker enkosini kuthi wena okunene sekunemuvo lo nje lekufike manje inkosi bese triggerisha what we call a referendum in the country, kuthi hey, lelo kukhulunywa ngamalunga ninesive, ngikho yini leli kuthume lamalunga eParliament na? Iyaqala ke ireferendum ke iyendiwa, sive sonke sesiya participate kulento leyo ukuthi hey, naku lesekuhlongotwa ukuthi kwenteke. Ngizama kuphendvula lo mbuzo wakho Ndvuleni ngokuthi tonke tintfo Ndvuleni kumele tenteke ngenango le. Kwaba unfortunate ke Ndvuleni ke la kule le call for the elected prime minister, these four MPs bathi nabehluleke eParliament. Remember ukuthi kwaphinde kwaba ne-caucus where they were trying to mobilize each other for behluleka labo MP lapha, base bayaphuma labo MP, indzaba lefuna ilungise eParliament, baye esiveni. Umandate wengibani wena kuye esiveni? Ngoba kuyiwe esiveni sekuphume 2/3 majority, you understand? Uphuma ngaliphi Sihle Dlamini kokuthi Sihle Dlamini nyalo so uyasuka uya outside kubantu kuyobatshela kokuthi sifuna nako, ngoba phela kufuneka kuphume sekuphume le vote yaseParliament. So ke letinhlelo night debris tinengi lenhlelo kuyo, maybe ngweqile but nje tintfo lekufunele sitifundzise sisive kulandzela umthetho. Sometimes bantfu, liBhayibheli lithi bantfu lababi bayakhona kuhunga bantfu kuthi bente intfo lembi kwangathi yinhle lento, incwadi yeTaga leyo. So this is what we found ourselves in, where people bawunga everyone, wonke muntu nje, incumbi ebantfu badiscover nyalo nangisenginta itibalo mina kuthi yathi we always believe ukuthi inkosi ibeke imajority eParliament, which is a big, big, big fat lie leli leligqunywe labantu laba balishumayela nalambanga ke levele bahlale bawateka ke endvuleni lese sive sibe accustomed kuwalalela lamanga lakhulunywako ngulabantu laba. So mina endvuleni ngathi sive asitifundzise endvuleni kwekuthi tintfo siti-research, silandzele umthetho sisekelo welive, tonke tintfo sitende ngemthetho ne-dialogue ndvuleni ayentiwe ilandzela umthetho sisekelo. Lokhu nje kokuthi kukhona abahleli ngale, you understand, labanye bangala, kungikhumbuta le two faced approach. Uyamkhumbula Comrade Bandlana wathini kimi? Kwathi Comrade Bandlana ngeke indvodza ingene esibayeni sale indvodza, kodwa mina wala ukuthi ngikhulume ngoyama ezibabe welive, wathi hey, akusinza wemuntu, kodwa uthena kwasuka le indvodza yayongena esibayeni sale indvodza yatiphikela nje bantfu lebafunako. Kanti phela inkosi does not function in lokusegmenta kwebantfu kuthi wena uyini. Sonke enkosini simaSwati, sibayo, futhi wena ukuphademo, ukuswalimo, uwengwenyama ncwe. You see, ngeke nje siqhamuke lapha sitogqekana, sibukane kabi. That is why mina I comfortably came with Comrade Madlane, because I have no issues. SimaSwati sonke, you see. Le kungafuneki ngile violence, but we must engage and ku appreciate nale freedom of expression, freedom of religion, you understand? Sikhuluma nje namuhla bathi kunababe lolunyazi lwezulu lokhona la eve, freedom of religion, wonke umuntu uwenta lakhankako akhululekile eveni lemaSwati, and say embrace ke that diversity. Akubethe leso chamoto sipolarize kuthi wena so umubi wena just because you believe that. Mina ngithi indvuleni onke amaSwati akabuye etafuleni, sihlale phasi njengoba sisolo sidialoga every time. Sihlale phasi sikhulume tindzaba tethu ndvuleni ukuthi yini tindzaba. Tinenge indzaba ndvuleni phethe amaSwati, yabona. Bangibhalela kuqala, sengiyayikhumbula nje indaba ngicela uyikhuluma ndvuleni, ungangibudi ngokuthi yawo wena Sihle ukhuluma ngazo ukuthi kude tinkinga, yini letinkinga letikhona. Do you understand letinkinga letikhona? Even we do understand ma problems of unemployment, ama problems of unequal opportunities in ku-youth yethu lekhona even nale gap le createkako amongst the rich and the poor, you see. But all those things involeni tifunele emaSwati loku siya kuma elections, dinto lokufunele setigiyarishe kuto ukuthi sikhetha abantu labanjani labatawukhona yini kusikhipha kulomgodzi loyo na, with proper policies even latawu empower labasha, abantu labasha bakhona ukuthola imisebenzi nekwakha amabhizinisi latawuba pro these young people, nekokuthi ke nivulini sivulelane tithuthuba lokuthi nina nabadzala senihledi time tikhasana abasha le, understand, ukuthi nina nivulini siyanifaka ku-6 anisafuna ukusuka esikhundleni, understand? It's an evil lekhalisa labantu thina bathi mina ngazi ukuthi thina sesaba kukhuluma into lethu asitati thina bakhala ngathi labantu abasha, understand? Ngiko ngithi mina as Pastor Sihle, you understand? I understand the plight of young people. Ukuthi sibantu labasha asibe nemathuba lanele kuze kwekuthi sisive siphile impilo lengcono. So ngizama ukuchaza nje ukuthi maningi lamathuba, bosomabhizinisi bayakhala kokuthi kuna indzaba lenye nje envulini le, maybe in one other time ngikhuluma indzaba ema white capitalist, kokuthi la ekhaya la kunebantu abamhlophe lasebathatha imisebenzi efuna abantu amaSwati. Yabo, tonke leti ndvuleni tikhalo temaSwati letidzinga kulungiswa. Loku unfortunate ke ndvuleni, ngingako emaSwati sisaya kuma elections must be careful whom are we electing in there. If we are going to elect people labatawuchuba nayi white agenda lekhona laveni yebelumbi kuthi batothatha amabhizinisi lapha bakuhubhe imali, ingweyame ithi te ifuna kubona emabillionaires emaSwati. Ngeke aze amabillionaires nduleni emaSwati aphume if sisaqhubeka nalama agenda ebelumbi. Belumbi banikwa imisebenzi lengentiwa abantu labamnyama, tinkampani besuke bayothatha imali tema pensions bayothenga tinkampani, bafike baxoshe letinkampani abantu abamnyama. Sithulile neParliament ithule. Why? Because abelungu baphinde babhadale bona. Wakwayibona nje iParliament endluleni ibita inkampani lemhlophe ku PAC as if lakhala bobana badla ibudget yalelive leti. Is it black companies yini letidla ibudget yalelive leti? It's white companies, but not even one company, white companies in this country bungathi aholi labelungu laba baholi kude babitako la kangwane la one of the few countries in Africa letingabitelwa nfulini i-COVID money, kuthi i-COVID kwentekeni, COVID yini ndzaba le mali ye-COVID idlwebelumbi ebebeyidliwa ngiqhawe esikhambani, ngabe kune investigation namuhla, you understand? Why imali iphuma iyebelungweni? Le agenda leyo, we must put a stop to that agenda if we want to meet tinkinga temaSwati. Ngiko ngithi ke mina ke endvuleni lokhu sihamba siya kuma elections, bantfu kufanele sibuke lokuthi siyokhetha bantfu labanjani, bantfu labatawukhona kusimelela. Kuphume imithetho le strong nale agenda belungu bamelane nayo vehemently, ngoba we cannot allow ukuthi live lemaswati lichubeke liluthwe belungu, baqhamuke nje kutowubutsa nje ungathi diyinga yinga. Hey, sakhululeka kadzeni la. We should now see emaswati becoming billionaires, sikhone Ntfulini kusupportana one and to the other. Imali yakho isuke ibe kimi, isuke yekubani, isuke yekubani, all emaswati trading amongst themselves and in control of their economy, kuphume naye white agenda. Ngiyabonga kakhulu, Nkosi. Ngidawufuna ukubuyisela emuva mhlawumbe kunene, ngoba indzaba yami kakhulu beyila dialogue. In other words, nawe siyavumelana ukuthi it is technically impossible to implement the touted dialogue. Laleta uthatha inkosi ibeke ngala nebantu babeke ngala. I-dialogue has to go through parliament. My question to you ke, Nkosi Nyalo, ukuthi you've traveled. You are everywhere. Today the country is being sanctioned for not staging or maybe hosting a dialogue. What are you doing as a country to tell the nation, to tell the world, because this is technically impossible and unlawful? Hayi Ntfulini, ufunele ngabe ubite PRO, somlomo welive, ebe nje naye uhlehla celeni atoyiphendvula ke leyo somlomo wena Ntfulini kwakuthi uthini ngaloko. But nje Ntfulini, ungibuta indaba ama sanctions, mina ngibuye eZimbabwe, Ntfulini. After we returned from the state visit in Zimbabwe, I all of a sudden will say something, Ntfulini, ungethuki. I actually felt sanctions are good for a country. Kusho njalo, Nkosi? Yes, I'm telling you. Because nayinto ye white agenda lengikhuluma ngayo ayisekho eZimbabwe, ngoba belungu bakhwesha bacansi emaZimbabwe akufa, emaZimbabweans avuka. Yey, lena kunelitiya libhalwe qhawe ST sihle soap si yonke indlu yakhiwe emaZimbabweans, understand? So but ke of course those things come with a measure of pain lefunele thine sikhone kwemukela le pain, ukhone ipain Ntfulini kuthi hayi, ngitayilimita leli. So nokuthi lungiselela nje as a person on the effects of sanctions. So mina ngathi ke Ntfulini ke kula lenzaba yama sanctions lena, ema sanctions are not good for any country, kude live lelifisa kusanctionwa. So and futhi lisanctionwe lelive ngetintfo Ntfulini letingasi legitimate, tintfo letingasiwo emaqiniso letikhulunywa emhlabeni wonke jikelele. Mina ngingathi kini neNtfulini ningema journalist, ngicela kwekuthi ni invite la labombasada senini babute bona, ngoba letintfo lekukhulunywa ngato lapha atisiwo nani emaqiniso lelekukhulunywa ngayo ngalelive. One of the issues, Ntfulini, lekukhulunywa ngayo lama sanctions yindzaba ya Comrade Thulani, kokuthi Thulane wabulawa kanjani. Uyathi lendzaba le kukhulunywa ngazuthi live lambulala Thulani. It's not true, Ntfulini. Masinyane Ntfulini khona vele utayibona. Uyathi Ntfulini ngifaka indzaba lengafuni ukukhuluma kulamaviki letako lona lenganitshela ngaye mina ukuthi wabulawelwa Thulane, I mean wafela yena Thulane, uresignile kuPUDEMO. Mandla Hlatshwako is launching his party. Mina lengikhulumako mina uyalauncha because Thulane was never for them. Ngingambuta mina Comrade Mandla nahleti la, ngathi, "Comrade," kuthi ngabona ngathi waku-edita Ntfulini, ngambuta mina ukuthi, "Comrade, wena ungakuphi kulama factions amabili? Wena ungamvotela yini wena Mandla Hlatshwako na? Ungakuphi wena ama factions kulama factions langamfuni and la responsible for kufa kwa Comrade Thulani?" You understand? And umkakhe waze wakhuluma ngisho le wathi, "Ngihleti la nje mina kukhona abantu le ngithi fosile ukuthi laba ngiyathi kunebantu lebe bangamfuni to death." You understand? Le namuhla it's okay kokuthi kwentiwe ngazuthi live Ntfulini labulala Comrade Thulani. It's not true. You understand? Mandla Hlatshwako uphumile kuPUDEMO. Why? Because he did not win and belungu bafuna yena. You understand? Ukhona lokwakubhala lamaphepheni la wahlenye ibillionaire, bayiphika ukuthi hey, lo mlungu lona usponsorisha iPudem, lo billionaire wase baqhamuka. Mina ngathi mina letinye tintfo ungatibuka ungatikholwa, but this guy lo bhale phepha leli usekhathi deep kuPudem, kuto tonke into baganga ngato, bashisela everything la, imali lebatsosa uyathatha leti mali. Abengeke amane akhulume kanje athi nje zibani bani zibencembence saloke entfulini ke. Wena ke umdzala ubese ubuka bonke laba nebudlelwane nanangi bebakhuluma ngaye kuthi wenda kuthi ngibani lokwayiphenya nani emergency ngeke iphenya lenzaba leyo ukuthi vele mbamba makwentekani. Manje mina mfuna ngizama kuchaza babami, ngingabe ngizanzalata ngiya le nale nale kwekuthi le ndzaba yala ma sanctions lawo la unfounded, asesiphumeni kule tintfo leti unfounded, nesive sithi pronounce nje sive, but isat pronounce nyalo kuma elections zuleni, sithat pronounce sive kokuthi sive simephi. And laba labahamba khuluma letinfo leti, ngoba ngivile ukuthi iAmerica neEU lena lekhuluma letinfo leti ngalelive namuhla, bona batenda bo holy holy. Mina entfuleni ngi worried entfuleni if bantfu leyitolo bebabulala abantu, beba enslaverisha abantu, these people, singakhohlwa lokho ukuthi nje bona bafuna sikhohlwe. Ngeke sikhohlwe ukuthi they were our slave masters. Ngeke sikhohlwe ukuthi kwayena lenkululeko bangafuni ngayo. Many Africans died unnecessarily trying to get the right le beyifanele bona, bangafuni nalo leli lungelo lelo lekuthi namuhla they are coming out as human rights defenders. We cannot forget them, Vuleni, you understand? And basengase baxolisa labantu laba emhlabeni nasemaveni nje onke jikelele lakhona kwekuthi mbambambamba kwentekani event. They have not apologized for that. So mina ke I have a problem ke Mvulini if sesifika esigabeni sokuthi bangama human rights defenders abantu laba sehlukubeta to come nice. Dlamini, ngiyabonga kakhulu Nkosi nesikhathi sakho nje, Dlamini kunene. Kulesikhathi sakho lebenkosi lenhle, siselihleli lapha sisikhona People and Places, la sikhona nebenkosi lenhle kuse Hope and House Hotel. Ngibo ke lebenkosi lenhle labasitile ukuthi lolu hlelo lolu luze lube khona khona lamhla. Sinaye lapha Pastor Sihle Dlamini nebenkosi lenhle, lophinde futhi abe lapha eKing's Office. So luyachubeka lihlelo nebenkosi lenhle, sethembe ukuthi nawe lapha ukhona khona utaqhubeka uhlale nathi. Sisabuya nebenkosi lenhle, sabheka khona emakethe. Come to Open House Hotel for all your events needs. We host parties, meetings, conferences, and private guests. Enjoy our well equipped conference center and host your company meetings with us. We have tranquil and private rooms ranging from double rooms to executive suites. Our discreet yet accessible location is the perfect place for your family and social functions. The bar has all assorted drinks, and privacy is our synonym. Or come visit us at Eveni past the Butchery Complex, Open House Hotel, spreading the aroma of peace and calm. Hey Chomi, kunjani my F? Ngifolile umlayeto wakho girl. Asochaza ukuthi kusebenza kanjani safa kushayeke ebonini. Lalela ke girl, uyayibona le link lengiyithumele? Yebo Chomi. Uyayiklikha bese uyalandzela. Kunelifomu loligcwalisayo, nase ufike lapho ukuthi khona faka imali. Ungithinte F1, sitokwenta sisobabili Chomi. Kufakwa malini mngani? Ngu-2500 emalangeni kuphela. Bese soyahola every week. Awubuke nje 2500 emalangeni. Ungaphiwa ngubani? Athi wenteni sisi? Oh wow. My F, inhlanhla ayiphindzani, imali ngiyidingile vele. Mara mani mnganami, phela. Balayisensiwe yini laba? Singaze sidliwe yehe. Bekunene caphelani, kunetigangi letikhangisa tinkampani tsite letingekho emtsetfweni tikwetsembise inzuzo lesetulu. Labanengi balahlekelwa timali tabo ngenxa yekungenela letinkampani mbumbulu. Maswati asingatsatfwa ngumdvumo wekutfola imali masinyane bese ekugcineni kuba tinyembeti. Kubuta shayela ka-FSRA ku-2406 8000 noma ubhale umlayeto we-WhatsApp ku-7658 0214 noma uye emaphoyiseni ladvute nawe ubike labo labashushumbisa lobucala lobu. FSRA umlawuli wekuphathwa kwetimali eSwatini. Ngeluthando lenalo nawe inkampani yakho i-National Maize Corporation siyikusondzedele yonke imikhicito yayo esitolo lesidvutane nawe, kantsi wena losemakhaya ungabe usatikhatsata ngekuvukela esilungwini. Phuphuma etindzaweni tetfu lesitibita ngekutsi ma-distribution centers utibutsele ngemanani laphansi umbila lomhlophe longakakhicitwa noma ngabe yini lefiswe inhlitiyo yakho. Sinesihlobo rice lesiphuphuma ngalokuphindzeke katsatfu sibe mhlophe sibusheleleti, kanye nemabhontjisi umndeni beans athambile abusheleleti asheshe avuthwe, uwadla uphothele iplate libuyele ekhabotheni. National Maize Corporation, the farmer's choice. Buy Cash Hardware offers a wide range of industry-leading painting material, from roller brushes to a variety of durable paints. We have everything you need, from high-quality aluminium windows to elephant doors. Buy Cash has the best electrical materials such as conduit pipes and house wires. High-quality roofing material like strong timber, heavy tiles, IPR corrugated iron and nails. Visit Buy Cash today and get the strongest building materials such as wheelbarrows, mesh wires and reinforcement. We offer the most popular cement. At Buy Cash, we have unbeatable prices for irrigation pipes, maize and water tanks. We offer convenient delivery from all our branches across the Kingdom of Eswatini. For more information, contact us at 24371 710. Buy cash, buy quality, buy it less. SS Tracking Solutions. Come to us for all your mobile tracking and recovery. We offer fleet management, anti-theft systems, fuel monitoring, armed response units. We also install dash cameras, mobile DVR, two-way radios, PTO sensors, and many more. For more information, contact us on our 24-hour emergency line on 7808-1744 or 767744, or send us an email on sstrackingsolutions@realnet.co.za. SS Tracking Solutions, your eyes in the sky. Ake nebenkosi lenhle, so sikhona e-Open House Hotel lapho senda khona i-People and Places. Sethembeni nebenkosi lenhle ukuthi beninathi nasisaqala ehlelweni. Siwa-addressile ama-issues lamaningi kakhulu afaka ekhathi nebenkosi lenhle indzaba yama-elections. Sawa-address ama-issues lafaka quality of the caliber of people to be elected. Sakhuluma nebenkosi lenhle impela emlangeni qhamuke lapha sikhamba ngendzaba ye-white agenda. Lokusho ukuthi-ke wena kunene ungaphinde uyohlola la kule cassette yethu ubona sibe ngathi nomlangeni. Kunama issues ke nkosi engitawujinga ngichubeke ngawo mhlambe lasele emuva. Thina as journalists sinema problems lamaningi kakhulu kuthola information. Nanyalo siyabonga nje kakhulu ukuthi wena mhlambe na DPM ngini bese niyasukuma nizama kuchaza lomhlaba. And le complacency isibulele as a country because into etiningi tiyafihlwa lefuna singatshelwa labantu. Umbuzo ke uthi nyalo sesibonile sifundzile, yini letawenteka nyalo ukuthi at least the country must be kept informed about what is happening on the ground? Ndvuleni ukhulumisa. Kwale indvodza eBhayibhelini bathi ngu-Elijah. Elijah ucoshwa nginangimake bathi ngiJezebel. Ufuna kumbulala ukuthi sewente timangaliso letikhulu waphindze wabulala nabaprofeti baBhali. Uma abaleka Elijah udibana naNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kwente njani Elijah? Uthi Elijah, "Hey wena kunene. Mina sengingedvwana. La ngisele ngedvwana lokhu nje ngathi sengiyabaleka sofuna kucetha mina nami Jezebel." Uthi ke uNkulunkulu kuElijah, "Elijah, mina ngina 7000 labangake baguqa kuBhali nalabangikaze baze bamqabuza nangemlomo lo Bhali lo ngilokuthi wena awubaboni kodwa mina ngenkulunkulu nginabo. Ngithi nivuleni kuwe, ngithi nivuleni kukhona nivuleni mhlambe ningababoni who are actually backing the system, nala ba satawu electwa labatawukuma bamele leliciniso. It is true Mvuleni ukuthi ibe khona le despondence esiveni kokuthi awukhuluma nani Mvuleni lento leyo angeke ngikuthathele phansi Mvuleni kwesaba bantu besaba kufa. Yabona thina Mvuleni satinikela thina. If you are not willing to die for anything, you can't live for anything. Ngithi ke lapha mina ngathi tshela Mvuleni ukuthi for my king and for my country I am willing to die. That is why I'm willing to live for this agenda, you understand? So kufuneka Mvuleni ufike esigabeni lesitsite in your exposure, in your belief system, and utitshele futhi ukuthi Mvuleni, if I don't stand up now, it's now or never. Mina nje ngitshele Mvuleni ukuthi never again in this country will these hooligans take us for a ride. Ngisaphila mina, it will never happen. Ngeke kushiswe live, never. Not I will never sit down Mvuleni. I can sell everything I have to defend this country. Ngikuthi singavuma kokuthi belungu basithathe for granted, basishisise live, kubulawane, just because they want to ransack this nation. Ngifuna ke mina ukucela wena Mvuleni ukuthi bantfu labanikwe i-position of authority abayisebenzise ngendlela lefanele, bangabi ngemagwala. The reason you are put into a position of authority, you are put there because you have to execute that particular office lohletikilo. Nyalo nje sekuma elections Mvuleni, sisikhathi lesikahle leso sekuthi singabakhohlwa lengameli sibakhohlwe laba sishisele, singabakhohlwa lebe bakhutsata kushisela kwebantfu nekubulawa kwebantfu, bashaye tandla kufa amaphoyisa abulawa yinga yinga, understand? Si bashaye tandla, singabakhohlwa nalaba thuli. Wathi kanye langa Winston Churchill ishisa impi World War II, wathi Winston Churchill, "We will not forget. We do see laba labamelene nathi, but the loudest voice we have heard is the silence of our friends whom we had looked up to. Their silence has been very loud." Nalabo sisaya kuma elections abangabakhohlwa kokuthi nange magwala siyawati emagwala labonakele ukuthi angabakhethe abantu lapho nebantfu labakhutsate lencithakelo khona eveni. My prayer is that sive semaswati awani labo asingabakhohlwa saya kuma-elections, ababati ngamunye, bangabakhethi, bangababuyisi into office, bangabi lutho lelutho kuleli live leli, ngoba sithi ngabantu kuleli live leli labatawufula live balithathe liye ku-first world ngenyama. Ama elections ethu are very democratic and And some of the pressure groups, boSwalimo nabo bonke sibabone namhla, ngibone high ranking official or high level official Swalimo ijoyina ema elections. The strategy is that hit them from inside through the two-thirds majority. Uthini ngalawo? Ngithi Ntulini, everyone has to exercise their right. Yabona mina Ntulini, mine ngi open kuloko wena Ntulini, ukuthi emaswati angayenda lento ya 2/3 majority if kuyinto emaswati, but kunento Ntulini lengifuna kuyichazela nje sive Ntulini, nje briefly, uma ngapha nje 2 3 minutes Ntulini, lokuthi lento lena isuka kuphi, lento lena yokuthi bafuna kusidla from within. And emaswati, ngicela ngayengeke mina kunalo move wena Ntulini lothi si protecta ingwenyama kuze ingwenyama inganoblemwa mathi ingahambi kahle tinfo. Uthi ke wami umbuto kuwe Ntulini nesive, kusono yini kublema ingwenyama for tintfo letingahambi kahle event? Uma ngabe ekhaya tintfo tingahambi kahle, is it wrong really kokuthi uye kubabe uthe, "Babe, uyathi lapha sisizibani songilisa tiga ungenta kuthi uye uthi wo nazibani ungebele kuthi mina wo nazibani futhi naye ungilisa tiga zibani"? Kusono yini Ntulini kwenta njalo na? That is my honest question mina Ntulini, kwakuthi sive asingakuthathi ngathi kusono lokho. Understand, i-blame vele ayiye enkosini ngoba inkosi is sensitive, is responsive to the needs of the nation. Uke wakhuluma la Comrade Mandlana, wathi ngenye ilanga, "Hey wena sihle, ungakhulumi kanjalo, ema-27 demands ethu atholwa ngithi." I was so happy because kusho ukuthi ingwenyama ilalela wonke umuntu, is responsive. Look, if you bring your problems, inkinga ke nginayo Ntulini, belumbi bafuna thine sikholo ngazuthi ku wrong, khona lo munye ofuna nikwe le blame because they want to control our country. Who must take the blame? They don't want le live libonakala line ownership. These countries that are not progressing, they have no ownership. You understand? Thine awusosicathanise silive lemaswati nabomakhelwane. See the level of development, see how which country is well managed. They are moving through various problems, understand? But our country iyabonakala Ntulini ngokuthi iphethwe. Abafuni lokho ke belumbi kokuthi nine nitaphela live lengwenyama, live vele layo emaswati akangatholi ashamed of that very same thing Ntulini, kokuthi nje live lenkosi. Ngiyabonga Nkosi. Kune political ideology leseyivelile lapha lo uchaza indzaba yokuthi live lenkosi. Ithi the first school of thought, ithi we must go for multi-party democracy. Lelenye ithi we must go for constitutional monarchy, ngilebo i-addressa khona nyalo. Ngisafuna ku-understanda Nkosi ukuthi ngekubuka kwakho ma democracies e-Africa semaningi kakhulu labe khona. So ngiyiphi nje lebe successful multi-party democracy in Africa? Ntulini, uyathi ngathi uyaprofetha Ntulini. I was talking to some people last week, ngithi uyathi there is a thought that has been going in my mind. Ngibabekisela nga Coca-Cola Conco. Ngithi Coca-Cola Ntulini is I don't know how many years is age ya Coca-Cola, but Coca-Cola wefika to investor la kangwane. Wathi naketa Coca-Cola uta nema systems Coca-Cola lato prosperisha bani Ntulini? Coca-Cola. Wathi nakefika la khaya la Coca-Cola, akazange abuyele emuva Coca-Cola, wasuka la akhona khona kwayembili. Ngiyababuta ke mina Ntulini, besikhuluma sisonvele, ngithi mina ebekunene kubangelwa yini ukuthi laba bangaletha idemocracy la, le democracy ingasithathi thine isende njengabo in the West? How many years must this? Example or testing, I don't know, or experiment yabo. How many years must it take? Nyalo bona baquestiona, Ntfulini, baquestiona kwekuthi tinkundla from 73, angathi it's how many years, it's 45 years or it's already 50 years, yabona, of tinkundla, ngoba phela it's 73, Ntfulini, to 90 2023, it's about 50 years already of tinkundla. Sebatisola tinkundla manje kokuthi le experiment, ngithi mina siqalela sikhuluma nge-experiment tinkundla, i-democracy. Kunemave Africa kuthiwa they are the oldest democracies. Are they like the Western countries yini? They are not, Ntfulini. Why do we pretend and fool ourselves as if the Western style of democracy is the godly and most holiest of things? This is a fallacy yekusiyenga, yeku-extort ama-minerals ethu. Kwenteka neSudan yalo. Who is responsible for what is happening in Sudan? Who is responsible for what happened in Afghanistan? Who is responsible for what happened in Libya? Understand? Who is responsible for what is happening in my neighboring country in Mozambique? Understand? La bafuna le minotho lekhona lapho. Ithengiswaphi lama oil lathathwako, nalama minerals lathathwako? Understand? If kwentiwa umuntu omnyama kuthathwa ama blood diamonds. But white companies are busy in DRC right now I'm talking to you, and they are selling the tintfo that unaccounted for in the African economy, selling it all over the world. And they are happy to see our countries, Ntfulini, in turmoil. Ngiko mina ngithi, Ntfulini, this Western style of democracy that is being imposed on us, we must not agree. Asiqole letinkundla tetfu, sitilungise, sidile nabo corruption, sibophe tigangi, bo babule bagangako, siyekele kubeka abantu maqala, baqhubeke bagcwale abantu baze baye ngisho eParliament, bantu banemaqala angatekwa emacala. Akungabi yintfo, Ntfulini, yikokuthi nje utawunika umuntu as if uyamblackmaila or uyampenda lo muntu, but asicole le system yethu yebukhosi bethu lebusebenta netinkundla, siyakhe lentfo ichubeke besibuka. Ntfuleni, we have had a very big development in the country from 1980, Ntfuleni. Uyakhumbula in the 80s Manzini bokulibhubhusha eManzini, belungukude bakushiyela kithi la, but ngile nkosi lesinayo naletinkundla sibambene sisive, satakhela sive sethu, live lethu salithuthukisa, sakhe ema-highway, bakhe ngakhi labanye, Ntfulini, laceleni kwakho bomakhelwane selo bangena bona nga-94 abo ma-highway labantu awakhomba ukuthi nanga lesiwakhile thini, tipageti tema-highway. Ubonile lapha eManzini, lapha eclub, nawuqhamuka nyalo uyalahleka nanamhla sola ngathi nangifuna kubuyela edrobheni ngingena ngakuphi, ngichama kuphi, kuphi kwabo labawakhile bona bangenile. Lesikuvako, Ntfulini, nako ku-orchestratewa ngabelumbi, Ntfulini. Siva ukuthi live lahlupheka, kwanenkinga yaloku, inkinga taloku, compounding problems. Ngithi mina, Ntfulini, isicelo sami emaSwatini ukuthi emaSwati asekabuke loku lesikwakhile, singayengwa kunaba labenta ngathi 1973 decree kwakubulima. Ngathi ngifunza le Hansard, I've learned to appreciate, and lokho ukuthi singaphinde singakhulumi, Ntfuleni, ngetimvo letinhle etenteka la kaNgwane la. 1973 decree was the best thing to ever happen to us as a country, but sivumele bantu bakhuluma nje bophudema intsandvo yabo ukuthi it's an evil, kwa-rape live, ini ini. Ngibo labafuna ku-rape live laba, kuthengisa live lihambe kulama interest groups abo lenamanje, Ntfuleni. Bathethe timali tebantfu leba bathembisa, lebe bashisa lapha, ba-sponsorisha, ngeke baze balithole live leNtfuleni nge-violence, never. EmaSwati abonile ukuthi abantu laba balethe i-crime lengayi emuva even, akabafuni, and ngithi emaSwati akangabakhohlwa, Ntfuleni, lokho siya kuma-elections. I mean, wawukhona kupass out masinkosi. Ngajabula kakhulu, Ntfuleni, you don't know, angathi wajabulisa kwami. Uthini ngepass out kule? Cha, ngifuna lokuva, Nkosi, ukuthi wena, ngifuna kuva wena usuthini wena. Wabonani nje lapha, Nkosi? Kwangijabulisa, Mvuleni, ngabona ngepass out mina. Uyabona, Mvuleni, the confidence actually ngabona nalesive, understand, ngaja the confidence it brought kukhombisa ukuthi ya loko bathakasi bekushisa live lokho asekubuye kutobona ukuthi nyalo kutawenteka lo mdlalo wenteka kuqala, understand, utake wenteke yini lo mdlalo. You see, Mvulini, lento le ndaba pass out lapha, Mvulini, ngathi I wished I was in uniform, yabona. Nanyalo the greatest honor I could have from my country kungipha nje sitalaphi semasotsha, madoda. Ayi, ngingajabula kodwa nje, Mvulini, banginike nje lobukhenela, yabona, banginike leti kula kufanele lobukhenela nje kuphela. That for me, yabona, emasotsha, Mvulini, angijabulisa, akhombisa lapha ukuthi they are ready, they are willing and they are able to meet these wicked people pound for pound. So lokho, Mvuleni, mina kwanginika i-confidence lenhle kakhulu. Ngiyati ukuthi our country is well protected, i-peace yalelive isetandleni ti-right, and you could see the determination and the zeal yalamasotsha ukuthi hayi, washo lapha army commander ehulumende wathi ngwenyama baphekiwe, sakubona ukuthi baphekiwe. Kwakumakhadi abantulini besigadze ukuthi bhambi takuwa, yabona, sasibona ukuthi sandla sifundisa isinani nanyana ngabahlonipha mina labantu lapha azange not even one lesawa lapha. So the confidence, Mvuleni, nalesikhuluma nebantu nje outside, to me, Mvuleni, it was, angikwadi ukuthi bobutela ini, but nje for me ngajabula kakhulu, Mvuleni, ngasho ngathi asebabuye batobona. Ngivile ke actually, ngivile ke, Mvuleni, ukuthi babhizi bo IB apha nathi basitshela ama comrades sihlala nawo thina, sasifundzana nama comrades, babhizi naba nje baphela ngathi bashisa shisa kwentekani ngibo labathakathi, imimango ayivuke ibaside. You remember, Mvuleni, naku esigebengu naku le lebekufuna kuthengwa la bhokisi usinathi naku loku lokwadutshulwa masotsha, lokwasite emasotsha adubule lo mfana wasinathi ukafuna umthengela ibhokisi, kuthi sive ngiso lesa besi-informa emaphoyisa ungalalo sidlani ungala lamasotsha abese ahamba aqonza lapho tigangi tikhona khona. Ngiko ngithi ke mina ke enango kuze lamasotsha sawubona akhebulu kangaka and umsebenzi wawo adzinga kubanjiswa sive ngokuthi sikhone kokuthi sisive siba point out bana bagangako balongo baqonda sesitandini sakho ukuthi bentani labantu la standini la. Ngatsho kulomunye nje mina athi, hey, uyathi umangele lapha kuthi lojali bekaphuma swenkile lapha emfulini abephuma asiyoganga siva ubona amaphoyisa akhipha tintfo lapha bahlala la standini. So it's time everyone is alert, kubete lohabarisha tigange la even njenganangulomunye lobhacelena lekhanzakela emavesti abantu emaphoyisa nemawada akhanzakala lashona akhanzana emtini wakhe. Such things, bazalwane, akungenteki kakho ungumtali ukuthi uhabarishe bantfu labatawenda imikhilingwane eveni ukhona. Asilibambene live leli ngoba sasifundzile mvuleni. Amasotsha nje mina ngijabisile ngoba aboni akhombisile ukuthi hey, we were caught off guard, but now sesiyathi sesibhekene neluhlobo lolusha lwebugebengu nekulwa lesokukhona manje eveni. Lesikhathi ngithi nje kusasa liminute linye sengithi gci lapha emasotsheni nebenkosi lenhle ngoba labaningi bakhona bathi nosube kwentekani asobathathe mfana kithi sibone ukuthi kwentekani. Bayethe wena waphakathi silo sikhulu kutoba ne-display hlanganezwe la khona kutobe kwentiwa khona i-rifle drill. Over to Bayethe. Bayethe wena waphakathi. Nabo baphuma. Nango uyababala ukuthi baphelele kahle. Indvuna yabo wena waphakathi Nkosi Ndlovukazi. Ithimu sekunesitha ngonyama lesesivele sesiregroupile sona sithi sisobona ukuthi bomakhelwane ngabe babulewe yini. Silo sikhulu kutawuqhamuka labalwa ngemoto ngonyama nabo abancengi. Come to Open House Hotel for all your events needs. We host parties, meetings, conferences, and private guests. Enjoy our well-equipped conference center and host your company meetings with us. We have tranquil and private rooms ranging from double rooms to executive suites. Our discreet yet accessible location is the perfect place for your family and social functions. The bar has all assorted drinks and privacy is our synonym. Or come visit us at Eveni past the Butchery Complex, Open House Hotel, spreading the aroma of peace and calm. Hey Chomi, kunjani my F? Ngifolile umlayeto wakho girl. Asewuchaza ukuthi kusebenza kanjani safa kushayeke ebonini. Lalela ke girl, uyayibona le link lengiyithumele. Yebo Chomi. Uyayiklikha bese uyalandzela. Kunelifomu loligcwalisayo nase ufike lapho ukuthi khona faka imali. Ungithinte F wami sitokwenta sisobabili Chomi. Kufakwa malini mngani? Ngu-2500 emalangeni kuphela. Bese soyahola every week. Awubuke nje 2500 emalangeni. Ungaphiwa ngubani? Athi wenteni sisi? Oh wow. My F, inhlanhla ayiphindzani imali ngiyidingile vele. Mara mani mnganami phela. Balayisensiwe yini laba? Singazizidliwe yehe. Bekunene caphelani kunetigangi letikhangisa tinkampani tsite letingekho emtsetfweni tikwetsembise inzuzo lesetulu. Labaningi balahlekelwa timali tabo ngenxa yokungenela letinkampani mbumbulu. Maswati asingatsatfwa ngumdvumo wekutfola imali masinyane bese ekugcineni kuba tinyembeti. Kubuta shayela ka-FSRA ku-2406 8000 noma ubhale umlayeto we-WhatsApp ku-7658 0214 noma uye emaphoyiseni ladvute nawe ubike labo labashushumbisa lobucala lobu. FSRA umlawuli wekuphathwa kwetimali eSwatini. Ngeluthando lenalo nawe inkampani yakho i-National Maize Corporation siyikusondzedele yonke imikhicito yayo esitolo lesidvutane nawe. Kanti wena losemakhaya ungabe usatikhathata ngekuvukela esilungwini, phuthuma etindzaweni tetfu lesitibita ngekuthi ma-distribution centers utibutsele ngemanani laphasi umbila lomhlophe longakakhicitwa noma ngabe yini lefiswe inhlitiyo yakho. Sinesihlobo rice lesiphuphuma ngalokuphindzeke kathathu sibe mhlophe sibusheleleti kanye nemabhontshisi umndeni beans athambile abusheleleti asheshe avuthe uwadla ukhothele iplate libuyele ekhabotheni. National Maize Corporation, the farmer's choice. Kamnene umbuzo wami lolandzelako angathi noma uyakhona ukuphendula empeleni ngoba esikhathi esiningi nanihambako nengwenyama sivamisile ukukhava almost all the time sesikhanza ukuthi siya ukuthi nesikhala right nje siyema nyalo akusahambeki lapha ngokuthi kuyanyathelwana angathi ukuthi niyenibone yini. Awu Mvuleni, ukhaliswa yini Mvuleni? Awukaboni nemaganweni? Ukhaliswa yini Mvuleni? Emaganweni ushidweni kanjalo ngoba sive sengwenyama bathanza ingozi. Awungikwazi ukhaliswa yini kumina? Ebuhleni ungekho. Ehlane awubonanga? Ngabona Nkosi. Ukhala ngani? Yini lokho thina besesigwe last Saturday ku MP Cruiser Ncampalala lo esesigwe MP long minister betinkundla. Sive siya sive nyalo mbulwini sititshelile ukuthi info yayo bafuna naba bathakathi batobona ngoba bekufisa ngazuthi inkosi iyodvwana wena Ntfuleni. Bafisa ngazuthi kungavela wonke umqimbi wenkosi na lesihlanu nje kusasa leli siya kuye inkosi itabe ivula imisebenzi utawubona abantu batabe banyathelana bantu batokhombisa nathi bathakathi nabaya kwekuthi lokuthakatha benikwenda la vele la kuphelelwe isikhathi. So they want to show manje ukuthi this agenda of wickedness is come to an end. So mina Ntfuleni kangijabulisa lokho kakhulu kukhombisa usive sikhombise singesabi kungasabi oxijimbi nabo bani bani kokuthi uthiteni siphume ngemandla sive nasiva ukuthi ingwenyama awugcwala imigwaqo ugcwale yonke into kubonakale ukuthi we are sending a message kwekuthi thine siyofala inkosi yofa khona. Social media is abuzz with the people touting their candidates. Lamalanga lawa nje nyalo basho sekufakwe bani kuphi akufakwe bani kuphi. Nendani nini nkosi? Mawuthi sendani yabona Mfuleni ngabe bobana uthi sendani usukusho bobani Mfuleni la uthi Ngathi mina ngithe kuwe nkosi bantu lebakhuluma yona bangithu. Okay ngikhuluma na PRO nanaye ngabe khona phela bambe bambeke khona tawuta naye. Nyalo ngithole wena nkosi ndakubuta konke lengifisa ukubuta kona. Uyathi ukuthi Mfuleni ngilothi nje bantu benta tinto leti illegal ngoba phela kusengavulelwa wena Mfuleni sekuthi ve lokuma illegal entities ngingakubona nami ka Facebook nakubo Twitter and bobani Mfuleni ngulabo Swalimo lawe bashisa tikolwa bashisa tinkundla ba tikolwa tibantwana besikole bangafundi nemaphoyisa bawadubula timpahla emaphoyisa lashona titholakala lekaSwalimo, understand? Ngo singakhohlwa lokho ngikhuluma nje vele nje open lona Mfuleni singabakhohlwa ngibo lesi baqhamuka nyamuhla bathi lona stood with the people, stood with the people for what? Stood with the people burning schools, stood with the people burning tinkundla centers, halls, killing police who are there to safeguard us as a nation. These organizations are bad organizations. They are organizations sivele singameli sibasupporte bantu abaqhamuka ngabo fune nathi ukuthi bantfu lababi bantfu labatele kutobulala live bantfu labatele kutoreversa live bantfu labangafuni bantfwana baye esikolweni bantfu labangafuni sithole ama-IDs nema-services ahulumende emiphakathi etinkundleni bantfu labangafuni siphephe even lababulala emaphoyisa labafuna i-crime yandze even lama organizations ningawavoteli bantfu batawuphuma Ntfuleni mine ngititshelile mina Ntfuleni ngitabasapota bonke Ntfuleni laba melene nentfutfuko yaleli velele sitabatfolela isupport futhi lenkulu ne-voters roll sitabaklinisa thini ngoba sesiyati ukuthi bobani nabobani labaqalile bavoti babhalisisa abantu futhi angathi siyangona ukuthi lo mthetho ngoba kufuna sesiyabathi nelist ukuthi babhalisa kuphi bobani bathenge bobani emafemini bobani emaprison bobani sesinayo intelligence yethu sifuna ku-expose wena Mfuleni tonke leti gangi leti, understand, ukuthi lokuganga this year ngeke kuze kwenteke under our mina ngititshelile Mfuleni ukuthi never under my watch will I ever allow these hooligans bagange ngelive bagange ngenkosi angeke kuze kwenteke sitawuclean i-voters roll sibakhansele and sitabagatha sitawubeka bethu bani emigwaqweni batawutshela amaphoyisa nayo ibhasi nayi ilayishe bani abovotela siphekula sikhuni lesibathengile, understand? Ayimiswe le bhasi abacheck abantu bayaphi abantu lapho, understand? Bagadwe nalena bayondani lena ngoba abasibo bakhona Mfuleni. So nangabe uthi that is just me talking, you understand? And I will mobilize this year mina for people who are wanting to advance the country. Not naba labafuna kubulala live mfundisi. Sesithule kakhulu silive sabinza baba sponsorisha ngetimali labatiba khona laveni futhi. You understand? Sithi ngeke kuze kwendeke nalabathola outside of this country. Unfortunately batawumangala lonyaka emaSwati ababonile ayababona angeke abavotele mfundisi. Nkosi, cela uvalelise Dlamini. Awu sengavalelisa. Cha, Mvulili ngiyabonga babe kungimema naloku ungibuta tindzaba bese tiyangishisisa nje Mvulini. But nje ngibongile Mvulini kwakuthi ungimeme ehlelweni le People and Places nekwekuthi sibuye sitohlatiya tenhlala kahle yelive. Kude bekunene lebe siconze imalisi kiko in our discussions today, but nje endluleni mine bengifisa lokuthi kwangathi sive kule mibuto bongibuta yona besingabona emaqiniso, sibone nema issues for what they really are, nekokuthi bantu batihendlishe njani leto tindzaba leto. Ukuthi bongela nje even kuwe nelibandla lonke lakho laka Channel S nesive kunginiketa indlebe nokuthi mhlawumbe ba ubone ukuthi mhlawumbe ma ideas or ama views ethu yini ayinvo le ngavela yini esiveni. Kubonga lokhu ndlela ukuthi bongela babe wami. Urejistile Nkosi. Mvulini ngisenga-register Mvulini, but Mvulini ngiyaya ko register mina ke Mvulini. Nango register uyawubona ukuthi sengirejistile ngoba kuyoba a buzz social media. Mina ngifuna nango register Mvulini ngifuthumete social media ukuthi umfana ngosasemcengeni sobhalisile manje. Ngivule nje ubhalise ngasense awukabi nemakhamera akho Mvulini unawo angaka ngabe akushuthile ukuthi umphathi wesiteshi lesikhulu event, your viewership is the largest in this country, you understand? So ubhalisile, you understand? That is mileage on its own Mvulini to encourage nala abanye ukuthi ha khana Mvulini. So nami nginayo kanjalo Mvulini. Mina ke nginabe ngicela ngelicingo Mvulini nje ngishutha njengesilwane sa Major V, ngiyathi shutha ngikhombisa umhlaba sengibhalisile, ngitawubhalisa and siyahamba kuyovota, sivotela abantu labaqotho, bantfu labathembekile Mvulini. Noma kanjani Nkosi, angathi Dlamini kunene uthite angathi noma ungabona nomlangeni lapha naku ngiyavela lapha Nkosi. Ngimi lo ngiyabhalisa. Nami ngishuthile Nkosi. Ushuthile? Ngishuthile Nkosi. Oh, bese ngijabha Mvulini. Uphi wena? Ngidawuvela Nkosi lapha manje kusekhashanyana nje. Oh. Kodwa nje ngikhona lapha Nkosi ngiyavela. Ah. Manje nje ngifuna ukuthi bangishuthe kahle ngingaveti kube kabi ngoba sathi edit. Yeah, especially nomkhaba. Ngiwo lo ngihlupha. Ngibona wona la. Emlangeni utawukhuluma ngangami na utawuthola lo mkhaba lo okhuluma Nkosi. Ngiyakushutha ke mina mbamba bonke lama nasekuphakamele wakho. Cha, ngiyabonga kwente kahle bese ngiyabona lapha Mvuleni cha. Ushuthile Mvuleni. No, that is commendable Mvuleni. Mina ngikucela ngathi bonke bayamaswati. Asikhombise ukuthi we are happy about our elections. Let us post ourselves, asifake bo Instagram, bo Twitter, sifake bo Facebook ukuthi sibhalisile kukhombisa live Mvuleni ngokuthi we are happy about our country, we are happy about our elections. Dlamini sibonga kakhulu Nkosi nekusihlonipha nje Nkosi ute lamhla siyati ukuthi imisebenzi iminingi kakhulu langabe ukhona khona kulesikhathi sanyalo. Lapha ke nebe Nkosi Lenhle Studio sibambisene naye lapha Julisa wakamamba ngelo sihlanganisela Nkosi nebe kunene lapha phinda director lalihlelo bese sekuba lapha nasiyabonga kaDlamini nebe Nkosi Lenhle lo ka technical kanjalo nebe Nkosi Lenhle abe khona lapha Chico ngibhekisisa waNkhambule bese kuba naneli nebe Nkosi Enhle Mnzebele naye nebe Nkosi Enhle ubambisene naye lapha siyabonga khona ngaka technical. Wena kunene uma ngabe kusho ukuthi uphatheke kabi siyaxolisa kakhulu kanjalo nabujabulile sijabule nawe lapha ku channel yemaSwati. Evikini lelitawo nangesikhathi esifana nebe Nkosi Enhle sibe sikhona lapha sokhona sithi People and Places. Ayike nebe Ndlovu yemhlaba lomangceveza khwesho wabhuza longcevete umhlaba wehlene kwevela kubelungu esimunye ngesheya ligaba zabhuza ligitsela phaka lobamba kwesukurampica kamthethwa uyawubukela sonto fakudze nkani labamkhanza khuma umhlaba tsengani besuke bacancabala bayaluthithi nabakhanze khona nduna mngayi fakudze lujobo olubheketulu vulugede loyo kubehlalwa siqeda sililo wathi giza indlovu ngezana naye kundlovukazi Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi abathathe mfana awuyithathe silo semhlaba ingwenyama usibongele mfana kithi. Bayethe. Wena wabhuza kwezindema sibekela mgungudu weyimpondo ziphumule nje lingabe enkomeni zisabani. Wawulela ngaphesheya kendvulo khombe emaswati. Wawulela ngaphesheya kendvulo khombe abalondolozi. Siguduza kumnyama kuhlule. Sigidigidi sakamaphobane. Mswati ungiphicile. Ngisho ngalesikhuni lesimnyama ingane sibashisile abakhwetele ndaseBloni ngalozithakala nqabani. Namale mahlele esikhwahlande kamlumbi ingane usibonile leso sikhuni. Uthi sakathi jikijele kangwane sangamlandzela etinyaweni. Kwasha iNingizimu Afrika yonkana. Kwayikwethuka sigodlo kaZulu. Kwakhangela emankengane kwakhetha umthandayo. Kwayikwethuka emaNdebele nemaXhosa. Mswati usimanga. Ingani ulidvala limhlophe libusheleleti. Luna kalisote lanyathelwa amahalinyane. Mswati ungiphicile. Ngisho ngale ngoletsheni kababe kangwane kamhlokohla. Ingani ihlelo lugodvweni tayihleka tinyoni. Tayihleka netakamabhela kalanga. Mswati usimanga. Ngisho ngale ngungu lemnyama lembese umdzimba. Ingani kube embese mina mfokadzana bekuyosana emambala ngithukumele. Mswati ungiphicile. Ingani uthebe lapho sebakuqambele emangamsakandzaba. Wema nangemambala ngeliqiniso. Lebe mangalwe nabokhokho bakho emandvulo. Naleli live lakho Mswati liyadungutela. Bona bakangwane sebayakubiza bayakulayeza. Ingani live lakho Mswati selingenele emambukaneni mahalinyane. Bathi kuphi emsakandzaba. Nala kangwane lemuka. Kubalela kuthatha waya ngisho esikolweni eNgilandi. Ingane ofuna lathi loludzala kubantu basemandulo. Anike khandlela sale nimgqigqizelela njengenkomiza uhlatshwa. Ingane seyingene imbubo esigodlweni eludzidzini yase yambulala Cleopas. Ukuthi awuthatha temnotho. Nemambala Mswati ungiphicile. Unele kufika lapha kalobamba. Kwahokoma athi ihoshetongana tintsaba nemagquma. Ingane wase ingene imbubo yase ingene ingwenyama. Ayothe wena waphakathi wena ungangamathapha ungangalutheluthe sebanganga wesilo sikhulu sebanganga wena wekunene.